Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Amagqwetha ka-Andiswa Mengo athi ukufunyaniswa kukaJaji Selby Mbenenge enetyala lokungaziphathi kakuhle kuvuma ukuba inene ukuziphatha kwakhe kwakugwenxa. Uthi ngokusozile apha uye ungaphatheki kakuhle uyaqonda ke mhlambi uqala ke enyango xa ungena uyotsho ke nakobongikazi. Uluntu lwaseQonce eMpuma Koloni luxhalabile ngokwehla komgangatho wesibhedlele iGrain esikule dolophu. Performance, and they've been very good this afternoon. That's a woeful back pass, a woeful header, and for the second time in this game. Kwezemidlalo iChippa United yazikhulula kumakhamandela okugawulwa lizembe kwiBetway Premiership emva kokubetha iDurban City ngamanqaku 2-0 eBuffalo City Stadium eMonti eMpuma Koloni. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Amagqwetha kamabhalane wejaji uAndiswa Mengo athi ukufunyaniswa kwamongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge nebatha kwityala lokuziphatha gwenxa kukodwa nje kuthetha ukuba wayengaziphathanga kakuhle ngokwenene. La magqwetha kuthetha okwemva kokuba ikomiti yokuziphatha kwejaji phantsi kweJSC ifumanise uJaji Mbenenge engaziphathanga kakuhle ngokuncwasa ongafanelekanga uMengo nakubeni ukufunyaniswa kwakhe kungenakude kukhokelele kubeni aguzulwe kwesobujaji. Iqonga elijongene nokuziphatha kwejaji iJCT ebelithwaliswe uxanduva lokugoca-goca isikhalazo zokuncasa ngokungafanelekanga komongameli wejaji eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge liphakamise isohlwayo esingekho qanda kule jaji incungela. uJaji Mbenenge betyholwa ngesinqazo esingafanelekanga enxixa ngemiyalezo eminye ngoqhagamshelwano lwefowuni phakathi kukaJuni 2021 noNovemba 2022 nomangalo umabhalane wejaji uAndiswa Mengo. Sityholo eso azikhanyelalale ngomqolo uJaji Mbenenge. Nakubeni iJCT le ifumanise ukuba ngokwenene uJaji Mbenenge nguye owaqala ubudlelwane ithe ngelixa ikukuziphatha kakubi kodwa ayikokuziphatha kakubi okubaxekileyo. Ezi ziphumo zesigwebo ziza kuthunyelwa kwikomishoni yenkonzo zobulungisa iJSC engasivuma isigwebo okanye isenyuse. Kwingxelo igqize lamagqwetha kaMengo lithe Nkosazana Mengo usenalo ilungelo lomthetho lokuzingela eminye iminyango yokukhala ngokusemthethweni kuquka nokufuna ukuba isigwebo sihlaziywe. Uluntu lwaseQonce lunenxalabo ngokuqhokeka komgangatho wesibhedlele iGrey kule dolophu. Esi sibhedlele simokamokana nentlani ngemingeni engumqobo egqithisweni kwenkonzo zezempilo kwizigulana. Le mingeni iquka ungabikho kwamachiza ukunqongophala kwezithuthi zezigulana nabasebenzi bezempilo. Oku kukhokelele kubeni izigulane zilinde ixesha elide. Sebenzisa isibhedlele zithi esibhedlele sesifana nekliniki ngoku kuba bahamba phantsi imigama engaphezulu kwe-45 kilometers ukufikelela kwizibhedlele ezikufutshane xa benengxaki ezidinga uncedo olukhethekileyo. Kutyholwa ngelithi abongikazi basetyenziswa kumacandelo abangawafundelanga, nto leyo umongikazi osewathatha umhlala phantsi nowayesebenza kwesi sibhedlele athi ayiqali namhlanje. Abahlali bamemelela ukuba urhulumente angenelele kwimeko ebonakala ngathi iza kuphuma ezandleni. At the beginning of this month, ubrother wam uye phaya suku lokuqala uvuke as early as 6 AM engakhange atye, wabuya without being serviced ugqirha A1. Abantu balinda kakhulu apho uyakwazi ufika namhlanje ekseni ungakwazi uncedakala kodwa uzubuye ngengomso. Okwesibini kukho isikhalo okanye isimangalo sokuba ngaba abantu bayabhujelwa sisihlobo bebona ke ngokujonga uba imeko yesibhedlele iye ingabi kanti iyabonakalisa inkathalo. Isebe lezempilo ephondweni lithi ingxaki yokunqongophala kwabasebenzi iphembelelwa ingxaki yokuncipha kwengxowa-mali yeli sebe. Yayazi uba ingxaki yokungabi nabasebenzi ingakumbi aba ke basincedisayo sebisebenzile lezempilo abafana nee-cleaners nee-porters. Sizama ke ngokujonga kwibhajethi esizawuba nayo xa kuqala unyaka mali olandelayo ngo-April sijonga uba asinawuprioritize na
uqesha on-clinical. Sizakwenza loo nto ke silisebe, sisaqokolela ngokujonga ukuba imali singanayo na ukuze sithethe neofisi kaNkulumbuso, sithethe neofisi ka-Treasury kuba noko asinawukwazi uba khe sifumane inyoba yoba simqeshe un-clinical kulo nyaka mali, but iminyaka le yonke oko siqesha amanesi nogqirha. Izigulane ezingaxolanga inkqubo yesisibhedlele kwakunye neentsapho zazo zibhale kumakhasi onxibelelwano ngezikhalazo zazo ngesisibhedlele. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC ndiseqonce. Sithanda ukulumkisa ababukeli ngelinqaku lilandelayo lingabakhathaza abo bantliziyo zibuthathaka. Ityendyana leminyaka 19 ebelisaziwa ngokudlelana nabasini-sinye kwaXimba kwintshona yeTheku lishiye uluntu lunxunguphele. Umzimba wakhe ufunyenwe unamanxeba kwaye ulahlekelwe ngamalungu athile. Abanye abahlali barhanela ukuba uhlaselwe ngokusekelwe kwintiyo. Bamemelele ungenelelo lwamapolisa ongxamisekileyo anqakula benzi bobubi. Bekunomunyu abangani nomndeni bebehlangene ukuzokhumbula uSibongimpilo Mzobe oneminyaka engu-19. Isitumbu sikaMzobe sitholakala ebudebuduze nasekhaya eduze komfula sinamanxeba amaningi okugwazwa, isitho sakhe sangasese sinqunyiwe. Kukholakala ukuthi ababulali bamyengele ngaphandle kwakubo watholakala ngakusasa. Izakhamizi zithi uMzobe bedume ngelikashana, ubaziwa futhi ethandwa umphakathi. Abangani bakhe bathi isigameko sokuqala endaweni esithinta abantu bobulili obodwa. It has never happened. It's a very friendly gay community. It's never happened or transpired nje kuzube manje. Nathi asazi confused ukuthi ngempela kwenzakalani, but nje with the strength I hope uNkulunkulu ngasibopha sibandishe asinikeza amandla. Abaholi bomphakathi nabezenkolo basigxeka kakhulu lesigameko. Hey, kubuhlungu kakhulu, sididekile nje ilesimo esihle kule ndawo ngoba siyakhala ukwenzeka sikaze senzeke, futhi siyaphikisana kakhulu naso. Sifisa ukuthi umphakathi wehlisa amaphaphu esikhathini esinzima ngalolu hlobo. Umphakathi awehlisa amaphaphu, umthetho udlala indima yawo. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala bengakaboshwa umuntu. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo ngwaXimba. Kuvakale izimemelelo zobulungisa kwinkonzo yomngcwabo wobeneminyaka 9 uLindo Kuhle Mabaso osweleke kunquzulwano lwesigadla neteksi nolwenzeka kwiveki edlulile eVanderbijl Park. Le nkonzo ibanjelwe eSteynsrus eFreystata. uLindo Kuhle Mabaso uchazwe njengomntwana obedlamkile nobenenhliziyo ezela ubuntu, intama ngokusoloko esipha ngokokuncinane anako kubahlobo. Kambe ke usapho lwakhe luthi ngaphaya kwenkxaso yesebe laseGauteng lezemfundo noluntu ngakubo esisithwakumbe sisasike emathunjini kunzima ukusamkela. We are still seeking answers. And we are waiting on our justice system to respond to us as to what's the way forward with this, because this is absolutely abnormal and we will not be sitting back and waiting in terms of what's going to happen with the perpetrator or the driver in this case, because it's very painful to watch because those images are still on social media, so we get to relive the experience every day. So it hasn't been easy as a family, but we would like to thank the support that we received from South Africa. Kananjalo omnye wabazili uzityande igila ngokungaginyisi mathe kwale nyewe esithi basathe nkamalala lunxunguphalo. Accident that takes life in a very cruel way, in a very sad way. Left me without having a word to utter. What can I say? But I was really devastated. Lo gama obengumqhubi weteksi ebandakanyeke kule ngozi esuba imiphefumlo oneminyaka engama-22 uAyanda Dludla uzengaphaya kwengalo yomthetho namatyala 14 okubulala. Ukanti ke bambi bathe sebeyobhenele emthandazweni wokuba ikamva lesizwe limana ukhuselwa ngumdali xa lisehla lisenyuka indlela linxonxotha kwimithombo yemfundo yahlukeneyo. Kwalapha ezindabeni, inkonzo yesipolisa imgxeke kakhulu umlandeli weqela lomkhonto wesizwe ngokuthuka ipolisa eliphezulu eThekwini, kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni.
Sinamkele kwakhona sikwabhodisana kwabo basandula ukungena uyakwazi ukuzibukela izindaba kwiqonga lika SABC Plus ukanti kuphela nje kwazi ungazifumana kwikhasi ka YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Masiphinde sithi rhwaqo kwinqaku elitshotsha intlanga lentlwa. Emva kokukhutshwa kwesigwebo ngakwijaji enhloko yaseMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge, amagqwetha kamabhalana wejaji uAndy Swamengo athi ukufunyaniswa kwaMbenenge enebatha kwityala lokuziphatha gwenxa kukodwa nje kuthetha ukuba wayengaziphathanga kakuhle. Ukuthembeka kwekomishoni ezimeleyo yezonyulo IEC kuye kwagxilwa kuko ngosuku lwesibini lwengqungquthela yesithathu kazwelonke yombutho iEFF. Usekela mongameli walo mbutho Godrich Gadi ubongoze iIEC kuba ijongane nemingene ekhoyo ngaphakathi kwayo. Umbutho weEFF udibene kule mpelaveki ngenjongo yokuvavanya imeko yale mihla yezopolitiko nokulungiselela unyulo luzayo lalonyaka. Akakhange abambe magama usekela mongameli we-EFF uGodrich Gadi ngethuba ebuza ngokuthembeka kwe-IEC ekwenzeni umsebenzi wayo ngexesha lonyulo. IEC, what are your control measures to ensure that there are no fraud in every elections we have? We are asking this question because the brazen attitude of IEC officials is at another level. Ugadi ukuthola iIEC ngokwenza ubugwenxa esithi oko kufana nesenzo sorhwaphilizo. IEC's corruption is so brazen. Even my son was registered to vote in the Northern Cape. If you remember that tweet I once tweeted, Noble Gardi registered to vote. Was it Northwest or Northern Cape, if you remember? Northwest Ditsobohla. Ukuziphendulela iIEC ithi izikhalazo zeEFF zisemthethweni ngokwendalo. So when we say free and fair elections, it must indeed be free and fair. And the concerns that I hear here, it suggests that you don't feel like it has always been free and fair. Kulindeleke ukuba inkokheli yeliqela uJulius Malema ivale le ndibano ngethuba iqosheliswa ngomso. Inkokheli yombutho weDA uJohn Steenhuisen ubongoze amalungu ombutho wakhe kunye noluntu ngokubanzi ukuba basebenze kakhulu ukunciphisa inkxaso yeqela lezopolitiko iANC. Uthi le nkxaso mayinciphiswe ihle iye kumyingo ongaphantsi kuka-50% kubo bonke oomasipala. uSteenhuisen wenze le ntetho ephambili kwinkongolo yalo mbutho ephondweni ngokuzinikela kwabo ekulawuleni oomasipala abaninzi kangangoko. iDA ixeleshe ukuthatha oomasipala abaninzi kangangoko kwiFreystata iphela kwaye okuphambili kwinyathelo labo ngumasipala ombaxa waseMangaung. Lo mbutho uthembise abavoti ukuphucula ukuhanjiswa kwenkonzo zoluntu, nto leyo ithi iza kutsala utyalo-mali incede nokukhulisa uqoqosho. But only if the people in the Free State really want that. And I'm sure people in the Free State are fed up with empty taps. They're fed up with potholed roads. They're fed up with sewage running through their streets and into the dams and streams and rivers. They're fed up with dirty communities. They're fed up with the crime. They want improvement in their lives. Lo mbutho kwiinzame zawo zokukhupha iANC uthi ukusilela komasipala kwenziwa ngabantu kwaye oko kungalungiswa kuphela ngabantu abanesidima abafumaneka kwiqela leDA. Municipal governance is in an absolute crisis. Here, roads that are broken, sewage on the streets, people without water, where there is water, it's undrinkable, electricity outages, and no jobs. People here are desperate for work. They want the ability to be able to feed their families, to be able to build a better future. Usihlalo wezemali wephondo kunye nenkokheli yephondo bonyulwe ngaphandle kokuchaswa. Inkonzo yesipolisa imgxeke kabukhali umlandeli wombutho omkhonto wesizwe ngokuthuka igosa eliphezulu lamapolisa eThekwini. Le nkosikazi ibhekise kwisithethi samapolisa KwaZulu-Natal uRobert Chunda ngegama lokuthuka bemba ngaphandle ingakumbi abaphuma kumazwe kwelizwe iAfrika neliqela ngonobumba uK. Umbhikisho ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa ePoint Road ujike wamubi khathi kugqama isigameko sokucwasa ngokobuzwe. Owesifazane uthuke uColonel Robert Nethwinda esigamekweni ivideo yaso isisabalele njengomlilo wequbule enkundleni zokuxhumana.
Lo wesifazane ubizwe uNethwinda ngegama elingamukelekile ngoba ekhuluma naye ngesiNgisi engasebenzisi isiZulu. Ubesethi akamuzwa emfanisa nomuntu okufika kuleli ngenxa yolimi alikhulumayo. The SAPS takes this opportunity to remind our communities that discriminating against any individual based on their culture, their race and their language is highly unacceptable, and it undermines the constitutional values upon which our democracy is founded. I-Pan South African Languages Board nayo isihlabe yasihlekisa isenzo salo wesifazane. Siyasigxeka esi senzo, sisigxeka kakhulu intobana masijongwe njengoba benitshilo, kodwa siyimeko evelisa imeko yentlalo ngokwelwimi kuwo wonke ubomi sikuba beMzantsi Afrika. Sizinto eziqhubeka mihla le ezi, kodwa ke nangoku ziyabhenqeka, ziyavela. Lesi akusona isigameko esingasodwana. Impikisho yalaba bathi abahambisani nabo kufika kuleli abangekho emthethweni ihlezi nabantu abathuka bokufika ngegama lokubacwasa. Zanele Buthelezi indabeni ze-SABC eThekwini. Igunya lolawulo lezonxibelelwano ikhasa ngamafuphi ikhuphe isindululo sokuba iinkampani ezithengisa idatha mazingayiphelisi nokuba kuphele ixesha. Ukuthetha banzi ngoku sikrwece uSandile Hlangani. Sandile, masikwamkele izindaba ezimnandi noko ezi. Khasinabisele banzi noba kuthetha ukuthini oku. Unyanisilo kanye leyinene lolithethayo ukuthi ikhasa ikhuphe ezizindululo zigunyazisa ezitelecoms. Ezitelecoms ke sizawukhumbula pha ekhaya ukuthi zitelecoms ezifana noVodacom, MTN kwakunye neTelkom ukuthi la expiry date bayifakayo kwidatha le uyisebenzisayo uconnect ku-internet mabayisuse ingabi ngathi ngoku kuthengiswa amase ekuthiwa yawuphelelwa ngemini ethile. Ithetha ukuthi loo nto leyo ke ukusukela kulo nyaka uzayo asiqinisekanga ngenyanga izawutshintsha loo nto leyo. Idatha yakho ngesilungu iza kwenza lento kuthiwa i-roll over. Ayiqali ke le nto iyenzeka kwamanye amazwe amafana no-America, no-Australia, no-Canada apho idatha ingaphelelwayo uyisebenzise ngale ndlela ufuna ukuyisebenzisa ngayo. Iyavuyisa kakhulu ke loo nto leyo, but ifuneka ukukhumbule ke ukuthi kwakwezi ntetho zika-ICASA phakathi kwakhe nezitelecoms bayithethile into ethi la datha uzayithenga ye-7 days yona izawuhlala ilolwa hlobo ingalo, izawuhlala i-expire. Kodwa le datha bathetha ngayo kanye bagxile kuyo yila datha sithi idatha ye-long term. Umzekelo idatha ye-30 days yiyo le ingazuphelelwa uthi xa ungagqibanga ukuyisebenzisa iphumele kwenye inyanga. Kodwa wena mntu we-contract izawuhlala injalo ngoba i-contract yi-month to month. So wena mntu we-contract ke le datha izawuhlala ilolo hlobo. Enye ke yezinto ezibangela ukuthi mayi-expire okanye iphele le datha kukuba yenye yendlela ezitelcos ezenza ngayo imali. Yile nto ke zikhalayo ke ngoku zithi ikhasa ubabethile kakhulu. Kodwa ke ile nto sitshoyo ke sithi ke mna nawe bantu basebenzisa idatha okanye sizi-consumers yinto okanye zindaba ezimnandi kakhulu. Kodwa ngenxa yexesha ke abantu bazawulandela phaa kuSandile Hlangani kuTikTok nakuFacebook. Enkosi kakhulu Sandile. Camako. iChippa United yazikhulula kumakhamandela okugawulwa lizembe kwi-Betway Premiership emva kokubetha iDurban City ngamanqaku 2-0 eBuffalo City Stadium eMonti Mpuma Koloni. Amanqaku avalelwe emnatheni kusinoxolo kwayiba kuzo zozibini iziqingatha zomdlalo wabeka iqela lakhe kwinqwanqwa le-14 kwi-log. Nakubeni yoyisiwe iDurban City sathe ngcu kwindawo yesithandathu kwi-log nangamabali ngalo mdlalo. As July chucks it into the box. That's very good goalkeeping by Dumisani Msibi. Kamis does well. Kamis does really well. Shot and a decent save from Darren Keat. Madira Moaz topas Madira Lebelo. Bona Darren Keat. Madira pasa Darren. Oh! Rwani. Maite Mogalona Lengone Kaisore Akamona. Atadirwan Kemunayo. Majadi Bodu rumela letele kwa Kwapele bona mume ngathanda nkosi ababa Kwapele abasireletsa Popeye kwa morago. Musele. Goodman Musele might get it back again.
He doesn't. It falls for Justice Figueiredo now. Huge stop from Darren Keat. But their performance, and they've been very good this afternoon. That's a woeful back pass, a woeful header, and for the second time in this game, Kwaiba profits of calamity. Ofedile metsotse mene fa go nna tshalo Christopher Christian a ba eletsa le Catalan tla bobedi la boraro motwetso re kopana mona kunyetlang. Indaba zipheli mawethu nto nje ixesha linomona sibulele ngokusibuleka indlebe masibane kwakhona ngomso ngaxeshanye busuku benza